Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Abu nyang kamoe peumulia dan mandum gurée nyang ka na disinoe. Bacut bak ulôn tuan Abu. Nyang peurtama, sama-sama ka tamaklum atau ka tateupeue bahwa huköm azan ataupun taseuôt azan nyoe adalah sunnah. Jadi, na lôn baca-baca saboh kitab, na saboh hadis bak fadilah azan. Jadi, disinan geuseubutkan, soe mantong dideungoe suara azan hana geuseuôt, nyan teuteugah geuucab kalimah syahadat óh watée keuneuk maté. Nyang keudua, watée geuiqamat hana geujaweueb cit, nyan hana meurumpok sujud dikala ureuëng mukmin watée nyan geusujud uroe akhirat. Jadi, antara nyoe huköm jih sunat, namun na efek sampéng nyang begitu luar biasa keupada sidroe-droe ureuëng nyang hana jaweueb. Nyan pakriban muphom jih ka saboh. Keumudian nyang keudua, Abu, pat teuh lokasi nyang akan geujadikan padang mahsyar? Karena na tabaca-baca cit dan beu lôn teupeue, nyang hana salah lôn, di daerah Jazirah Arab nan lah. Jadi, nyang lokasi jih nyang akan geujadikan padang mahsyar nyoe óh lheueh kiamat nyoe pat teuh? Keumudian nyang teurakhir, jadi bak watée Rasulullah geu-Isra Mi'raj, na kisah Rasul geupeutamong geukalon, yaitu lam neuraka dan lam syurga. Jadi, disinan na nyoe lam syurga na perumpamaan, yaitu ureuëng-ureuëng nyang taat-taat, lam neuraka ureuëng-ureuëng nyang maksiet-maksiet. Jadi, nyang ingin lôn tanyakan bak Isra Mi'raj Rasul nyan, nyang geupeudeuh nyan bak Rasulullah nyan peue ureuëng-ureuëng nyang memang akan jatah jih tamong singoh lam syurga dan neuraka, atau memang cuma seubatas perumpamaan saja? Demikian Abu, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meuáh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyang teurakhir, meunyoe di ulôn tuan, bisa jadi nyang geupeuleumah bak gamba-gamba nyang na bak simpang-simpang reklame nyan bahaya narkoba keunan. Keu agama ureuëng niko. Bahaya narkoba. Nyan keu ureuëng punya narkoba niko. Tapi begitulah kira-kira, kurus badan, lagée nyan akibat cacat, lagée nyan, lagée nyan niko. Entah geutanyoe pakon keu meunan gamba nyan, nyan adalah ureuëng piep narkoba. Tapi kon nyan niko. Ya. Satu, bisa jadi juga watée Rasulullah neukalon Isra Mi'raj dan neupeukalon lam neuraka toh-toh atawa jih, hana teututup kemungkinan ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh meuninggai kan satu daripada dua. Imma raudhah min riyadil jinan atau hufrah min hufarin niran niko. Walaupun gohlom langsung ureuëng nyan adalah ditamong syurga lé soe nyang tamong, meunyoe gohlom tamong Nabi Muhammad, tetapi adalah sebagai adalah gambaran jih ureuëng jih ka keudeh. Ureuëng nyan hinoe, tapi risiko ka keudeh. Boleh jadi nyang keudua, di ulôn tuan meunan niko. Meunyoe meunan, apakah ureuëng nyang neukalon Nabi, ureuëng nyan lam neuraka meunoe-meunoe, peue langsung ureuëng nyan ka keunan, atau itulah sebagai kira-kira jih gambaran nyang peubuet nyan hinan? Atau cit memang ka langsung, tetapi ureuëng nyan kon keunoe, tapi lagée-lagée risiko ka geurasai dalam neuraka. Di ulôn tuan meunan, meunyoe kon teuk ka tinggai pat nyang beutôi niko. Kemudian adalah dalam Isra Mi'raj Nabi nyang lagée nyan neukalon. Ha, lalu, nyang keudua bunoe menyangkut dengan, apa na? Apa na? Azan. Azan nyang phon. Nyang keudua? Lokasi Padang Mahsyar. Apa na? Lokasi Padang Mahsyar. Lokasi Padang Mahsyar. Allah Taala di uroe akhirat singoh pakri neupeugah, "Lôn gantoe alam nyoe deungon kon alam nyang ka na." Sehingga pada uroe nyang keudua terjadilah adalah mahsyarun, tempat pengumpulan manusia dan tempat hisab. Teumpat toh nyang ka terjadi nyan. Meunyoe tangieng dalam sejarah sama dengan geupeugah nyang keuh teumpat nyang ka na nyan, sehingga geupeugah ureuëng nyang meuninggai di Makkah hana teuhek bak jak nangko. Lagée-lagée hinan nangko. Ék nyoe meunan alam neutuka lé Tuhan. Kiban neutuka lé Allah Taala, alam dunia, alam bisa menyerap. Itoh ie, bacut-bacut, bacut-bacut, bacut, diserap di tanoh. Tapi alam nyang keudua hana menyerap. Sineuk meutamah ie, sineuk meutamah. Sineuk meutamah ie, sineuk meutamah. Sehingga geupeugah lam riwayat, ureuëng nyang tajak singoh adalah nyang peurtama, ie gob han jak bak ie geutanyoe, dan keumudian ie nyang kana hana yue. Sehingga geuseulah, jak lam reuôh singoh na nyang ék teumét, ék teuôt, ék reuôh seupôt, reuôh droe teungku. Reuôh droe teungku. Pakon keuh meunan? Karena ie nyoe hana menyerap. Meunyoe memang ie nyan keu reuôh droe, ureuëng laén leuek ie mata, meususah geutanyoe tanoh miyueb kana jeuet leuek ie tanoh ateueh, hana meunan teungku. Berarti tanoh jih, tanoh droe jih, itulah kelebihan alam-alam nyang keudua teungku. Masing-masing na hak tersendiri teungku. Ha, meunyoe meunan, patoh akan teujadi teungku. Ha, tuan-tuan, nan tuan deungoe gah pih adalah di daerah Makkah teungku. Nyan keuh jeuet mahsyar. Bahkan na geupeugah di teumpat lokasi Arafah teungku. Hinan geupeugah. Nyoe ka teumasok yu'minuna bil ghaibi teungku. Nyoe ngon kon, wallahu alam. Peue nyoe ngon kon, nyoe hinan, nyang jih pasti. Nyang jih pasti. Man peue nyoe hinan, nyan wallahu alam. Dan pakon risiko brat that bak ureuëng deungoe azan dan bak ureuëng deungoe iqamah. Ureuëng deungoe azan geutakot watée teurimah akhé han meuteumé kalimah la ilaha illallah. Dan bak ureuëng hana sujud amat, peunan iqamah, bak di ureuëng laén watée manusia yue sujud, di jih hana neubi hak sujud lé Allah Taala nyan. Meunyoe jih seuôt azan sunat, kiban meutuléh bak azan nyan. Sunat seuôt peue hareuem beuriôh nyan. Kiban bak azan nyan? Kiban nyan? Sunat seuôt peue hareuem hana seuôt. Sunat seuôt. Jadi sama dengan meunyoe hana seuôt atau hareuem nyan. Hareuem teungoh bang peugah haba, kiban nyan. Cici siat nyan. Ha? Ijabah azan sunat. Kemudian hana seuôt azan sama dengan hana sunat. Nyoe meunan. Meunyoe hana sunat, pakon yu'aqabu? Teuntée ujong-ujong jih nyan nangku. Karena bah hana seuôt, pakon yu'aqabu? Bahkan iqab nyoe iqab kreueh that nangku. Hai meuteumé kalimah keu kreueh that iqab nangku. Di lôn tuan sang hareuem karu teungoh bang nangku. Sang nangku. Teuma kadang na ibarat sunat seuôt bang bakri. Tateukeudi lé sunat seuôt bang, man pakon brat that, pakon brat that tindakan nangku. Ya. Tindakan adalah lagée nyang kamoe tuléh tu. Ridallah fima amarah, wa sukhtullahi fima nahah. Peue makna? Bak azan geutham hana seuôt. Neuyue seuôt. Yue nyan boleh jadi wajéb atau boleh jadi sunat. Di sinoe ka tapeupasti seuôt nyan adalah sunat. Ha, kemudian adalah geutham han geubi hana seuôt. Sama dengan meunyoe hana taseuôt, meunyoe tapeulawan sunat dengan meukrôh, meunyoe hana tapeulawan dengan hareuem, adalah meurumpok jih dengan keunan wajéb, sama dengan jih meurumpok jih dengan meukrôh. Ridha Tuhan bak barang neuyue, bisa jadi adalah ridha neubi seunang di Tuhan bak ujong peurintah, tidak tertutup kemungkinan meuteumé seunang bak ujong sunat. Marah Allah adalah bisa jadi bak ujong larangan. Bisa jadi larangan nyan larangan wajéb, tidak tertutup kemungkinan larangan nyan larangan makruh. Nyoe ka teukeudi nyang bahwa nyoe sunat seuôt, pakon brat that. Karena meunyoe sunat seuôt, geutham hana seuôt. Makruh hana seuôt bang nyoe. Nyoe teukeudi makruh. Nyan pakon teuga that, hina hana mangat até. Karena neusöm benci pada bak ujong nahi nyoe. Ha, wa sukhtullah fima nahah nyoe. Ha, meunyoe ngon nyan hana jeuet keu geuhon lé. Pakon? Karena kon ridha Allah fi wajibi, kon sukhtullahi fi tahrimi. Tapi adalah ridha Allah fima amarahu wa sukhtullahi fima nahahu nyoe. Mantong-mantong bisa-bisa nyoe. Jadi cuma meunan tentang nyoe. Tapi nyang paih that-that nyoe, wallahu alam nyoe. Leubeh-leubeh lom nyoe hinan di Makkah lokasi tadeungoe-deungoe gah Teungku. Ureuëng nyang meuninggai hideh hana that jiôh jak Teungku. Sekadar hinan mantong. Tapi sekadar meunyoe pat laén jiôh that jak, tuan-tuan, nyan boleh cit. Sabab tajak sinoe kon ngon droe lé, peue meudaleh jiôh ngon kon Teungku kan. Jak kon ngon amai Teungku. Meunyoe ngon amai jak sama dengan jih kon jak ngon dapak hinoe Medan, tapi jak ngon péng ék pesawat pintoe weue keudeh Medan kan. Man soe hék ureuëng jak ngon dapak ngon ureuëng jak ngon pesawat Teungku kan. Ya, meunan keuh. Geutanyoe hinoe, adapun di Makkah that, Abu Lahab ke Makkah jadi Teungku na hék kan. Ha, nyan payah tapikat ngon kaum laén tu. Bèk pikir, pikir that dia hana payah jak saho Teungku. Ya. Nyoe hana payah jak saho. Tapi hanjeuet meubeudôh bak jak kan sama dengan lagèe hék cit Teungku. Nyang menyangkut dengan azan, seuôt di luwa tantang meunan nyang na lemah Teungku. Pakon neupeutah brat that, brat that neupeukira-kira neubi risiko dalam pandangan. Adakala tatakot han teumé kalimah la ilaha illallah, atau pada uroe nyang ureuëng nyan yasjudu di jih hana yasjudu. Ha, disebabkan karena lagèe nyan Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ulôn tuan muliakan pada Abu dan juga pada seluruh gurée-gurée bandum, tajamaah sekalian. Lôn tuan tanyong bacut tentang yang menyangkut masalah, yaitu yang mustahil bak Allah Taala. Buat peugah, kamoe gisa likot bacut Abu, halaman 156. Bismillahirrahmanirrahim. Sad. Wa ijadu syai'in minal alami ma'a karahati liwujudihi, ay adamihi iradatihi lahu ta'ala, aw ma'a zuhuli, awil ghaflati, aw bi ta'lili, aw bi tab'i. Cuma nyang lôn tuan tanyong bak Abu tentang perbedaan zuhul dan ghaflah. Dan sifat mustahil Allah Taala zuhul dan ghaflah nyoe, peue kheueh mencakupi pada makhluk nyang ka lheueh diciptakan atau sama ada nyang gohlom diciptakan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, nyan mantong jawaban daripada Abu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullah. Kesimpulan, bak Allah Taala hanjeuet na zuhul, hanjeuet na ghaflah. Ya, Abu. Nyang phon peue atra zuhul dan peue atra ghaflah. Sama macam makna geutanyoe kheun lalée ngon tuwoe. Teuntée meunyoe takheun tapeumada makna zuhul ngon ghaflah, lalée ngon tuwoe, payah taulang juga, toh lalée, toh tuwoe Teungku. Ya. Lalée hana geuthée atra nyan, padahai ka watée peugét. Ataupun hana geuthée atra nyan seubeuna jih hana lom watée peugét. Tuwoe ka lheueh jeuet. Tuwoe ka lheueh jeuet hana teuingat lé. Lalée kemudian kira-kira jih kon bak watée peujeuet dan keu watée peubuet, itu lalée Teungku. Ya. Teupat dah beda Teungku. Bak Allah Taala neupeubuet hanjeuet kareuna memang meuiseuk lagée program, dan bak Allah Taala hanjeuet neupeubuet kareuna ka leupah program Teungku. Phon ka leupah program Teungku. Hana tathée tanyoe ka leupah keudée bireuen hana tatreun, hanjeuet. Hana nyan singoh janteuk kareuna ka troh u matang, kareuna peureulée bireuen, peugisa lom moto likot, nyan pih hanjeuet Teungku. Pakri cit paih treun Teungku. Meunan nyang na di dalam mafhum makna zuhul ngon ghaflah. Walaupun ka takheun hanjeuet lalée, hanjeuet tuwoe. Man toh lalée, toh tuwoe, saban cit. Cuma beda nyang ka na, na sang-sang beda jih. Meunyoe kira-kira jih adalah zuhul, artinya bak watée droe jih gohlom troh ka pakat treun idéh blang beuladeh Teungku. Atau kemudian di sinoe hana geuthée Teungku, ka troh ladée. Nyoe juga kon. Zuhul adalah ghaflah, adalah tuwoe. Barang nyan na dalam program, barang nyan na dalam memang tapi tuwoe ni Tuhan. Sehingga hana meuteumé peujeuet atau hana meuteumé peuhana Teungku. Padahai barang nyan adalah barang hana. Tuwoe ni Tuhan. Muphom tuwoe Teungku. Ubena madang madum ka makri, toh nyang neupeujeuet, toh nyang hana. Tuwoe ni Tuhan Teungku. Barang nyang hana peujeuet, pih ka neupeujeuet. Atau barang nyang neuteupeue lé Tuhan jeuet bak thon 2021, uroe lôn nyan tanggai 11. Bak uroe lusa baru nyan pih hanjeuet Teungku. Pakri cit, peue atra nyang neupeugét lé Allah Taala sama dengan jih paih lagée teupeue, Neuteupeue peugét, peugét, neuteupeue poh padit, peugét, poh padit, neuteupeue kira-kira soe na bak watée peugét. Meunyoe gohlom troh lagée iéleumé Allah Taala, maka sama dengan dia akan hana akan teujadi. Karena han teutroh bak kudrah, han jeuet leupah iradah, han teutroh bak kudrah, han jeuet leupah ilmu. Peue atra nyang ka teujadi di sinan, kudrah Allah deuh taeu, ilmu Allah deuh taeu, deuh. Kudrah Allah deuh taeu, makna kon deuh taeu kudrah nangko, deuh tasir. Kemudian iradah Allah deuh taeu, deuh nangko. Pakon teuma uroe nyoe na? Oh, karena uroe nyoe na iradah lé Tuhan. Pakon keu jeuet lagée nyan na? Karena lagée nyan teupeue Tuhan nangko. Di Tuhan meunan nangko. Perbedaan antara zuhul dan ghaflah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang mulia Abu, Abi, Walid, dan mandum gurée-gurée yang lôn muliakan. Mohon penjelasan dari Abu, bacut pertanyaan dari lôn masalah malam nisfu Sya'ban. Salah saboh daripada kelebihan nisfu Sya'ban adalah malam nisfu Sya'ban, malam penetapan nasib manusia dalam Lauh Mahfuz. Dalam saboh riwayat meutuléh, óh watée Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neubaca firman Allah lam surat Ar-Ra'du ayat 39, "Yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab." Arti jih, Allah neuhapus catatan nasib manusia dan menetapkannya, sebab Dialah pemilik Lauhul Mahfuz. Lheueh neukheun ayat nyan, Nabi neukheun bahwa malam nyan adalah malam nisfu Sya'ban. Mohon penjelasan dari Abu, kiban nyang geumaksud bahwa watée malam nisfu Sya'ban, Allah neuhapus dan neucatat amal manusia di Lauhul Mahfuz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujong ayat, "Yamhullahu ma yasha wa indahu ummul kitab," ka di ujong. Artinya, barang nyang dalam Lauh Mahfuz itu adalah meuikat dengan taklik. Meunyoe hana meuikat dengan taklik, hana yamhu. Meunan cit wa yusabbit ma yasha. Sama dengan Lauh Mahfuz itu adalah dia makhluk. Barang yang tercatat dalam Mahfuz juga dia merupakan juga baharu. Kemudian, wa indahu ummul kitab. Kiban nyang na dalam ilmu Allah Taala, itulah nyang hana perubahan. Meunyoe meunan, Allah neuteupeue nyang bahwa si pulen nyoe akan seunang bak thon 2021 meunyoe nyoe, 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 nyoe itumpôh. Nyoe umpama tulisan dalam Lauh Mahfuz. Lalu kemudian meunyoe Allah Taala memang neuneuk peuseunang, maka sét. Lalu Allah Taala neubuka juga wasail, roh itumpôh, artinya dengan iradah Tuhan. Tetapi meunyoe Allah hana neuneuk bi seunang bak jih, maka Allah Taala hana neuiradah di jih untuk jalan untuk troh keu seunang. Meunyoe hana neuiradah untuk troh barang seunang, tinggai jih di dalam susah. Meunyoe nan seunang jih nyang neupeugah lé Allah Taala, hana jadeh seunang lé untuk lam thon nyan. Pakon? Karena di jih hana roh itumpôh jalan. Walaupun jalan nyang hana itumpôh nyan hana neuiradah lé Allah. Sabab ujong-ujong jih adalah qada qadar itu bukan maqasid, tetapi qada qadar itu maqasid dan wasail. Meunyoe Allah ka neuiradah untuk sesuatu peue atra, maka Allah Taala juga harôh neuiradah wasail untuk sesuatu. Akhir tahun umpama jih hana neuiradah lom lé Allah Taala sesuatu untuk lam thon nyan, bak jih meunan. Sampai ngon akhé juga demikian. Makna jih pakri, bisa jadi barang nyang kana yamhu, neupinah lé Allah dari satu kelakuan ke kelakuan nyang kedua, bisa jadi wa yusabbit lagée thot. Nyang droe buet pakri, neupeusampôh peue neupeuteutap, peue atra indahu ummul kitab. Neuteupeue lé Tuhan barang nyang keu jih sama dengan hana jalan sampôh. Neuteupeue lé Allah Taala barang nyang keu jih sama dengan na jalan sampôh. Untuk taneuteupeue lé geutanyoe peue atra na hak geutanyoe ngon hana, takalon wasail na neubuka lé Tuhan. Thon barokon geutanyoe hana useuha sapeue pih. Thon barokon geutanyoe gohlom ipiléh sapeue pih. Bak itamong thon 2024 ipiléh sigoe teuk jeuet keu anggota dewan nangko. Droe keu thon 2020 jeuet, meunyoe droe keu teupiléh. Meunyoe geutanyoe memang atra nyan hak geutanyoe, lé Allah neutiek lam até ureuëng ka piléh jih nangko. Meunyoe memang tuha leubeh peue-peue hana lé hak sidroe gasien nyang masa likot, lam até ureuëng bék lé jih, bék lé tiep-tiep kali keu jih, jok keu ureuëng laén nangko. Dan laén pengertian yamhu wa yusabbitu, tuan-tuan sang-sang meunan nangko. Nyang hana perubahan lé adalah barang nyang dalam ilmu Allah Taala. Geukheun wa indahu ummul kitab.